Mae Arosha UK yn un o'r partneriaid i Eglwysi'n Cyfri Natur, a mae hwnna'n digwydd rhwng y 7fed a'r 15fed o Fehefin eleni. Mae gwahoddiad wedyn i gapeli o bob enwad i gwahodd pobl mewn i'w tir, safleoedd claddu a'i mynwentydd i edrych ar y bywyd gwyllt sy'n bodoli yno. Mae'n gyfle gwych i ganolbwyntio ar y byd natur sy'n o amgylch ein adeiladau. Gallwch chi gynnal sesiynau fel sesiwn tacluso neu adeiladu bocsys adar, taith natur, edrych ar y gwahanol rywogaethau sy'n o fewn y tir tu allan a gael hwyl gyda digwyddiadau i plant efallai. Yn draddodiadol, falle mae capeli eglwys yn dueddol i ganolbwyntio ar yr adeilad a ddim yn cymryd gormod o sylw ar y tir tu allan, ond mae e'n hanfodol bwysig i fywyd gwyllt bod ni'n neud hynny. Os ych chi'n meddwl mae rhai mynwentydd le dyw pethau ddim wedi cael eu twtio am flynyddoedd hir, a mae reina'n lefydd delfrydol i fywyd natur i fod yn rhan ohonyn nhw. Mae e'n gyfle i ddathlu popeth sy'n dda am y gread a i bobl creu y cysylltiadau hynny rhwng yr adeilad, y tir a'r gymuned sy'n o amgylch nhw a'r creawdwr.